אשרינו מה טוב חלקינו, זאגן צדיקים אז ווען מען מאכט אינדערפרי די ברכה שלא עשני גוי דארף מען פון דעם זיין בשמחה א גאנצן טאג אזוי, ווייל נאר אידן האבן אמונה אין דעם אמת'ן בורא און נאר זיי האט מען געגעבן די הייליגע תורה. און פארוואס האט טאקע דער הייליגער באשעפער פאר זיין פאלק פון אלע זיבעציג פעלקער די אידן אויסגעקליבן? דאס שטייט אין דער תורה געשריבן, מיר האבן פון דעם גערעדט אין דעם פריערדיגן קאסעט, און מיר האבן אייך צוגעזאגט קינדער דערציילן וועגן דעם דארט, און מיר ווילן האלטן ווארט. נאכדעם ווי דער באשעפער האט באשאפן דער וועלט, איז ער געזען געווארן פון יעדן, נישט געווען פארשטעלט. אדם הראשון, קין, האבן אים געזען און גערעדט מיט אים, נח האט אים געזען און גערעדט מיט אים, און דער גאנצער וועלט דערציילט וועגן דעם. אבער די מענטשן דאן זענען געווען פארדארבן, פול מיט זינד, און האבן צו האלץ און צו שטיינער געדינט. און דער באשעפער האט געזאגט, גענוג! דער מענטש איז שלעכט און נישט קלוג, מער ווייז איך זיך נישט פאר קיינעם. אויב עס וועט זיך טרעפן שכל ביי איינעם, ער וועט פארשטיין אז די וועלט פירט זיך נישט אליין, און ער וועט נעמען זוכן און פארשן דעם פירער פון איר, וועט ער געפינען מיר. איך וועל זיך ווייזן פאר אים און א בונד מאכן מיט אים, ער האט עס כשר פארדינט, איך זאל זיין זיין גאט, זיין טאטע, און ער מיין קינד. און אלע קינדער וועלכע וועלן ארויס פון אים, זיי וועלן זיין מיין פאלק און מיין ארמעי. דער באשעפער האט זיך דאן שטארק פארשטעלט, פינסטער געווארן אין יעדן געצעלט, אלע האבן געמיינט אז דער קעניג נמרוד, ער האט עס באשאפן דער וועלט, רחמנא ליצלן, און אין יעדן ווינקל א געטש, אן עבודה זרה אוועקגעשטעלט. דאן איז געקומען א גרויסע נשמה אויף דער וועלט און פארשטאנען דאס אז די וועלט האט איין באלעבאס. איז ער געגאנגען געפארשט געזוכט און געטראכט ביים טאג און ביי נאכט ביז ער האט אויסגעפונען דעם הייליגן השם און גענומען דינען אים הייליג כהלכה, דאס איז געווען אונזער ערשטער טאטע אברהם אבינו זכרונו לברכה.